alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli sai toguau jono Tuhan. Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe honama hupili dalam mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani
patuduhon dalam bituau unang be pasambuli luau saito guau jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon dalam bituau unang be pasambuli luau saito guau jono tuho unang be pasambuli luau saito guau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe rona ma hupilit dalan mi togi honau Tuhan patuduhon dalam bituau unang be pasambuli luau saito guau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki honau Tuhan patuduhon dalam bituau unang be pasambuli luau saito guau jono tuho alani patuduhon dalam bituau unang be pasambuli luau saito guau jono tuho unang be pasambuli saito guau
ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulambong mi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe rona ma hupilit dalan mi arani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau say toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau say toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau say toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau say toguau Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulambong mi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe rona ma hupilit dalan mi arani togi honau
patuduhon dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuhon nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuhon alani togi honau Tuhan patuduhon dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuhon unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalam mi togi honau Tuhan patuduhon dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuhon nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon
tuduhon man dalam itu unang be pasong buli luar sai togua jonok tuho unang be pasong buli luar sai togua jonok tuho. mangendehon betapa baiknya Engkau Tuhan, akar ruas nehuria di minggu palmarmon, di nama nomu-nomu hita, di harori Tuhan Yesus, di nalahuma nobus hita. Saulak naima, dok ruas nehuria, anak-anak juga menaikkan daun palmanya ya. Ya ben ma ama. Hosana, Hosana ya.
Sama-sama kita mengucapkan selamat Minggu Palma 23 ya. Selamat Minggu Palma. Hosana, Hosana, Hosana. Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lau mangarade rohata memasuki parmingguon marede mahita sian buku ede nomor 520 sada ayat sada sahatu napatuluhon.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Asi maroham diau ale Jehovah, ay targogot doau, maras dorohakku dohot dagiku, alay anggo au, tuho doau marhaporusan, ale Jehovah nikudo, hodo debatakku. Marguru tutangammu do akka parsoryoki, say palua maaw siyan tangan ni akka musuku, dohot siyan akka na mga lotongi au. Ali Jehovah, say unang paurak au, ay hodo na hujow, say palua maaw marhite-hite hatigoranmu. Haleluya. Haleluya, Martangiang mahita. Ali amanami na di banua gijang, para siroha na sumurung di sude jolma, dang di olaniho anakmu na sasadai, di leho kodo iba na humoko pami, mamorsan dosa nami saha tuhau na pinarsilangi. Say patogu marohanami, asa unang ganggu rohanami makaporseai hasesaan ni dosa nami. Asa unang madele hami ala ni dosa nami, alay asa posi tuturo hanami di asi ni roham na godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 115 ayat 2 dohot tolu. Tangihon hamuma patik ni debata, ima na tersurat di Pesalmen bidu ono pulualu ayat 5. Songonom madidok disi. Edeho kamuma puji hamuma goarnai, paledes hamuma dalan di ibana namarhureta di halongonan, Jehovah do goarna, jala marulopolop mahamu di jolona. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon na hombar tu patiki. Ali Tuhan debata, say pergugoy mahami, mangulahon na hombar tu patiki. Amin. Maredehita siya buku ede nomor 174 ayat 3 dohot 4. Nasun
dosata nagodangi di jolo ni debata tapauduk be marohata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para siroha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, rotu jolo ni habangsa habadiaumi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Mas sajot-jot huar saki hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahenan nami naroai. Daku hawolongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doso diri nami ho baik kami, dibaheni, tamadori masammu, jala uhumammu hami tuhamatean saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asi ni roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahor rohanami, Allah ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulu hami, dohot Allah ni goarmu nabadiai. Ali Tuhan, say asi maroham di hami, halak nadangolon. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan saliling nilileng na di ibana. Hasangapon madi debata na di gijang. Amen. Kor lagu pujian sian wilayah Galatia.
Maredehita siap buku ede nomor 352 ayat 5. Turpuk epistel di Minggu Tasaderion, iman tersurat di Pesalmen bidu 72 ayat sada rodi ayat 10 sada. Tajahama margati soring. Raja Hadameon. Ale debata sai pasahat ma akka panguhummu tu rajai, jala hati goranmu tu anak ni rajai. Asa marparbuehon Hadameon akka dolok di bangsoi, jala maruli hati goran akka robean. Sai homa dihabiari halak saleleng adong matanyari, jala saleleng tarida bulan marsudut-sudut. Martunasi madi akka arinai partigori, jala mani buk-buk Hadameon rodi naso adong bebulan. Ikom marsoba di jolona akka pangisi ni halongonan, jala dilatan ni akka musuna orbuk. Jala sobaon ni sude raja ibana, huhut doa ka parbegu mangoloi ibana. Ima sahatna, martua do jolma na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Kor gabungan paropuan.
Maredehita sian buku ede nomor 240 ayat sada dohot ayat tolu. Tahati maha porseao tai, songon nahinati dakon nidongata saha porseao disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, nato mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, iman na tunubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siang tondi perbadia, andoran sohabubuhan, ido tuhata, na tumaon na birnit di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinur silang, na tua tu banua toru dung ditanong, na mulak mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siam di debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, uria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sudah. Amin. Kur ama Ebenezer.
Shalom. Warta jemaat buat kita minggu hari ini dengan topik Idama Naroma Rajami Manopoto. Lihat Rajamu datang kepadamu. Yang pertama, nama minggu kita hari ini Minggu Palmarum, yang artinya mare-mare atau palma. Yang kedua, statistik. Ketiga, Dewan Koinonia. 4, Dewan Marturia. 5, Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang ketujuh, pelayanan. A1, ibadah passion. Dalam rangka memperingati penderitaan Tuhan Yesus di kayu salib, HKBP Makassar akan melaksanakan ibadah passion dilaksanakan 3 hari berturut-turut di Gereja Basa Batak. Ibadah masuk pukul 19.00 WITA. Adapun jadwal ibadah adalah sebagai berikut. Yang pertama, Selasa 26 Maret 2024, yaitu pasien pertama. Kedua, Rabu 27 Maret 2024, pasien kedua. Yang ketiga, Kamis 28 Maret 2024, pasien ketiga. Himbauan. Acara ibadah disediakan oleh gereja. Marilah kita mempersiapkan diri dengan sebaik-baiknya dan menghadirinya dengan penuh sukacita, dan dimohon kepada pengumuman kategorial untuk dapat mengisi pujian melalui kor. Tuhan Yesus memberkati. A2, Jumat Agung dan Pesta Pernikahan. Dalam rangka Jumat Agung dan Paskah, HKBP Makassar akan melaksanakan ibadah dengan jadwal sebagai berikut. Pada hari Jumat 29 Maret 2024, ibadah Bahasa Batak dan Bahasa Indonesia serta sekolah minggu masuk pukul 9.00 WITA. Sesudah ibadah dilanjutkan perjamuan kudus yang dipusatkan di Gereja Bahasa Batak, dan pada pukul 14.00 WITA atau pukul 2 siang acara Ulaon Nahom. Dimohon kepada wilayah untuk menyediakan konsumsi masing-masing. Yang kedua, pada hari Minggu 31 Maret 2024, buah-buah ijuk masuk pukul 5.00 atau subuh. Yang ketiga, pada hari Minggu 31 Maret 2024, ibadah Pesta Passion pertama memperingati kebangkitan Tuhan Yesus. Ibadah dilaksanakan di Gereja Bahasa Batak dan Bahasa Indonesia masuk pukul 9.00 WITA. 4. Pada hari Senin 1 April 2024, ibadah Pesta Paskah kedua memperingati kebangkitan Tuhan Yesus. Ibadah dilaksanakan di Gereja Bahasa Batak masuk pukul 9.00 WITA pagi. Marilah kita menghadirinya dengan penuh sukacita. A3, Sakramen Perjamuan Kudus. Pada hari Jumat 29 Maret 2024 yang akan datang adalah Jumat Agung. Kita beribadah, ibadah memuji dan memuliakan Tuhan, serta selesai kebaktian akan dilaksanakan Sakramen Perjamuan Kudus. Bagi jemaat yang telah menyaksikan iman dan tidak sedang menjalani hukum siasat gereja, ibadah perjamuan kudus dipusatkan di Gereja Bahasa Batak. Dan bagi jemaat yang ingin menerima sakramen perjamuan kudus di rumah masing-masing, dapat disampaikan ke ketua wilayah masing-masing. Perjamuan kudus akan dilaksanakan hari Senin tanggal 1 April 2024 sesudah ibadah Paskah kedua. Tuhan Yesus memberkati. Pengumuman. A1, kebaktian minggu di pos pelayanan Goa.
Pada hari ini, Minggu 24 Maret 2024, paduan suara yang melayani ibadah di pos pelayanan Goa adalah Kor Ama Ebenezer. Ibadah masuk pukul 18.00 WITA. 2. Pada hari Minggu 31 Maret 2024 yang akan datang, paduan suara yang mengisi ibadah pelayanan di Goa adalah Kor NHKBP. A2. Pelayanan Pendeta Resort. Pada hari ini Minggu 24 Maret 2024, Pendeta Rich Johnson Simamora MTHMM, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, melayani firman Tuhan di Gereja HKBP Kendari. Pada hari Sabtu 23 Maret 2024 telah berangkat ke Kendari dan rencananya pada Senin 25 Maret 2024 kembali ke Makassar. Tuhan Yesus memberkati perjalanan dan pelayanan hambanya. A3. Pelantikan seksi-seksi. Pada hari Minggu ini, Minggu 24 Maret 2024, Pendeta Rich Johnson Simamora MTHMM, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, melayani firman Tuhan di Gereja HKBP Kendari pada hari masuk A3 ya. A3. Pelantikan seksi-seksi. Pada hari Senin 1 April 2024, setelah persembahan kedua, gereja kita akan melaksanakan acara sebagai berikut. 1. Pelantikan seksi-seksi pada Dewan Koinonia, Diakonia, dan Marturia. 2. Pelantikan guru sekolah minggu. 3. Pelantikan pendamping remaja. 4. Badan audit. Dengan ini disampaikan acara-acara tersebut di atas dilaksanakan di Gereja Bahasa Batak, ibadah Bahasa Batak dan Bahasa Indonesia dalam rangka Paskah kedua disatukan di Gereja Bahasa Batak. Memang hari ini bukan hari libur, marilah kita sisihkan waktu kita untuk memuji Tuhan. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Ada 16 keluarga, antara lain 1. Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Bor Simanjuntak, Nyonya Situa B. Banjarnaor JR Bor Manulang, Nona Parulian Bor Pasaribu, Amang Aha Manurung, Nyonya W. Naibaho KR Bor Pasaribu, Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat, Nyonya Situa K. Gultom Boru Pardede, Nyonya EJ Sitorus Boru Panjaitan, Nyonya Empes Silitonga F. Boru Samosir, Nyonya Situa AT Simanjuntak SLN Boru Sihan, Situa P. Tampu Bolon masuk lagi di rumah sakit. 12. Nyonya M. Silalahi M. Boru Sihan, Amang RT Sihan, Nyonya BP Sinaga R. Boru Senipar, Nyonya Situa Per M. Sinaga R. Boru Tambunan, Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan kemarin masuk rumah sakit. Bagi jemaat yang keluarga sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberi kesembuhan buat jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 25 sampai dengan 31 Maret 2024. Ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 7 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang. Ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja dapat kita lihat dalam lembaran warta yang paling terakhir. Begitu juga dengan jadwal pemakaian sobo
dan talenta gedung sekolah minggu. Yang berikut keuangan dan pemasukan serta pengeluaran dapat kita lihat di lembaran warta yang kita pegang secara detail dan terinci, terlampir semua dalam warta jemaat. Demikianlah warta jemaat untuk kita minggu hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Marede hita huhut papungu pelean sian buku ede nomor 540. Tuhan Yesus kau utangkan hari-hari
martangi yang mahita. Dipuji jala disomba hami ma guarmu ale Tuhan namar muliai. Disandok dengkan dibasam ale Tuhan na hujalo hami di pardalanan ningulu nami. Tarlumobi marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus na rotu tonga-tonga ni portibion. Gabe dalan haluaon di hami di akan apardosa. Tamado hami ale Tuhan manguduhon roha dohot pikiran nami di adopanmu. Mamuji pasangapon guarmu tarlumobi ma dinanaing manangihok katam. Urupi hami ale Tuhan dinalaho pabagason hatam. Jala makanguluhon ni di tonga-tonga di pardalanan nami si kanupari. Atonggo di homa hami ale Tuhan mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami Tuho. Amin. Oras madihita amang inang. Tabukama turpu jamita dihita ima di Minggu Palmarum di bagasan sadarion ima natar surat di buku ni panurirang di buku ni Matius bidu 20 sada. Matius bidu 20 sada ayat sada 1 ayat 10 sada. Matius bidu 20 sada, mamuka sen ayat sada 1 ayat 10 sada. Tapahiutihu ma songonon mahatan di debata. Dibongoti Tuhan Yesus huta Jerusalem. Dungi lao mandapoton huta Jerusalem. Sahat manasida tu sosor bet page. Mardonokon dolok jeitun. Sianima disuruh Yesus sesianna dua halak. Nin nama lao mahamu tu sosor na di jolomunaan, mamitor jupang hamu ma disita ba halode sada rapdohot anakna, har-hari jalo togu hamu ma ituau. Jadi molotung adong namadok hatana tu hamu, alusi hamu ma, nariko doi di Tuhani, dungi pitor luason nama. Alay ma sape si songoni asa jupang ma na hinahatahon ni panurirangi, pabuah hamu ma tuboru Sion. Ida ma na Roma rajami manopot ho na labok dorohana halode do hudulan na do anak ni halode boban. Dungilaw maakasisian nai patupahon na nidok ni Jesus tu nasida. Dibon nasida mahalode dohot anak ni halode na diapehon ma ulos nasida tu gijang na laos dipahundul ma Jesus tu atas nai. Debas yan natoropi pahebakon ulos nasida tu dalani na debanari manalihi akarating ni hau jala jadi diparserakon tu si. Alay sude natoropi akan na dijolona nang namangihut siyan pudi pe mangolopolopon. Hosian na ni anak ni Raja Daud. Pinasupasu manaro marhiti guar ni Tuhani. Hosian nama digijang. Jadi dinabongoti ibana tu huta Jerusalem. Gaor masahutai akanin nama. Ise dohalaki. Jadi dipandok na toropima, Jesus panurirangi doi, nasian huta Nasaret, na diluat Galilea. Ola ni masahakna. Dihitana ni holongan di bagasan Tuhata Jesus Kristus, turpukon ima, mamaritahon taringo tu perdalanan ni Tuhan Jesus Kristus rapdohot akasisianna, dinalaho mamongoti huta Jerusalem. Sada perdalanan ni Jesus andorang sosaha tutiki haber ngiton, di hau pinarsilang. Jala di hatihai di patupado pesta Paskah. Tung torop doa kajol mahatihai nabongo tu huta Jerusalem. Nasida lau tu si Jesus dot akasisianna doho domar pesta Paskah. Sasitong na pardalanan ni Jesus bongo tu huta Jerusalem ima pardalanan na macay bernit. Ala ima sada parmulaan ni pardalanan ni ibana dinalaho humokop akajol madihau pinarsilang. Ido ibana Mesias na binabagahon ni debata. Jalaon mapardalanan ni Tuhan Jesus na parpudi so andorang so marsitaonon ibana. Molo tabereng amang inang na niholongan di bagasan Tuhata Jesus Kristus. Andorang so saha Jesus tuhuta Jerusalem. Adong dosada persiapan na pinatupan ni Jesus. Masay rapi tersusun jala denggando perencanaan ni Tuhan Yesus dinalaho pongot ibana tuhuta Jerusalem. Laho tuhuta Jerusalem dibolus nasida dosada sosor ima songon natajahan nakanin ima sosor bet page disada hutan adong di dolok jetun. Doh tu Betania jonok tu dalan sisian nai tuhuta Jerusalem.
jala didok Jesus matu dua sisianna asa disuruh lau mangalap halode naikon si pakeon ni Tuhan Yesus dang dipatorang isi na punah haladon alai diajari Jesus donasida dibohali Jesus donasida na dua sisian nai didok molo adong manukun alusan mu wanasida nariko di Tuhan hidup. Jadi oman yang tabireng sian dua sisian ni Tuhan Yesus sing dang pola nasida majua dioloi nasida dohatan ni Tuhan Yesus jala dijupangi nasida na punah halode jala on man yang tabireng haporsion nasida na togu di hatani debata di hatani Yesus na marsuru nasida dung dapok nasida halode di togu nasida ma Yesus dia pehon ma ulosna digijang na jala di pahudul ma Yesus di atasna neng tabireng di sonsongon sahala raja dang hoda dipakai Yesus sasitong na molo sahala raja ikon hoda do manang kuda on mana melambangkan keperkasaan sadala raja yang memang dilihat sebagai seorang raja yang penuh dengan kesastriaan alai Yesus daun halode do neng tabireng di son amanginang do lapatanna halode ima binatang nagali jala dipakai hala Israel doon laho patuduhon hadameon patuduhon haroro naguk halabuhon dohot hadameon huhu di bagasan serep ni roha ima raja ni hadameon jala manang songod dia pe haleudeon dipake na punasa dia pehon tu ibana boban ikon diulo ibana doy ido makana didok halode na boy dohot anak ni halode dipahudul ma Yesus di si ini melambangkan bohado Yesus songon sada gambaran narotu tonga-tonga ni portibion na mangalehon hadameon na patuduhon dihita las ni roha sada hataridaan ni baga-baga naung adong hian doon di padang naung robi ditiki ro panurirang Sakaria madok di Sakaria sia ayat sia Maria ya situtu maho ale borusion marolopolo maho ale boru Jerusalem ida mana rodo rajam manopot ho partigor do ibana jala si parmonang naserep do rohana jala marsiha undul di halode do di anak ni halode ina-ina neng tabering di son hata ni debata majadi do iko sau do aha na binabaga-bagahon ni debata di tonga-tonga ni portibion jala majadi ditiki Tuhan Yesus bongo tuhuta Jerusalem neng idaot tamarhite aha nanunga digenapi Tuhan Yesus ditiki bongot ibana tu Jerusalem on managabe gorga di bagasan rohata naikon pos do rohata tuhata ni debata nangpe pardalanan sian na pinasaha ni panurirang Sakaria tung maceleleng do digohi di padan nai baru alay neng tabereng bahwa hata ni debata tidak pernah lambat untuk terjadi atau dia selalu menepati janjinya jala onma naniulahon ni Yesus hudu libana di halode amanginang marasing do halode sian hoda na jok dipake akar raja di portibion lau mamangoti sa dahuta. Sasitong nadang somal raja manghuduli halode. Alay hoda do. Diaka sejarah na asing pe. Nang dipartikya sonari pe moloroa ka raja kapanggonggobi. Say di paradi do aka nadinggan si pakyon na dot akalan na asing dinalahu manomu-nomu aka raja. Manang aka pengambil keputusan di tonga-tonga ni portibion. Alay neng tabereng di son ima pinahan na manggombarhon haguguon songon hodai hagarangon manggombarhon huwaso dinalumobi maditiki neng marporang raja na iko mamake hoda. Alay Tuhan Yesus dipilih ibana do halode laho pakyon na. Marhitay di patiray don Jesus tuhita ibana do Mesias ni hadameon. Jalan na luar biasa ahado pakorhon na. Ditiki Tuhan Yesus bongo tuhuta Jerusalem. Ditiki Tuhan Yesus nako tuhalode. Macay meria do denggando penyambutan akan natoropi di haroroni Yesus. Di pahebang nasida do ulos na tudalan. Nadeba nari mananggali akarating ni hau. Na di parserakon asaboy di bolus Tuhan Yesus ditiki manaik iban na tuhalode. Jadi neng tabereng ahado puasa ikon mare-mare manang palem. Nasomal dipake akahala Israel hati-hai nang dipiga-piga luak pe neng somal do dipake
ima daun palmau. Neng tabereng dison ima mamake bulung rata sian ladang manang daun palma di bagas joro ni debata. Sai jok doon dipake manang di hala Israel peditiki mar pesta nasida ima pesta ari raya parlape-lapean. Di parade ma disi di bagas joro ni debata manang dinalaho manomu-nomu akaraja na neng sipatujoloon. On manang sada pataridahon ditiki nasida mangolopon naroi marhite daun palma marhite daun mare-mare neng pasangapon halak namonang jala na manomu-nomu rajai alanung ngamonang manaluhon akamusu. Ditomu-tomu akan natoropido haroro ni Jesus. Sahalak raja na mulak mabuan hamonangan. Di jou nasida Hosianna pinuji ma naro marhite-hite goar ni Tuhani. Hata Hosianna neng tabereng dison amang inang molo di bagasan hata heber didok mai Hosianna na marlapatan urupi ma. Tolong ma. Paluahon selamatkanlah. Pandohanondo nagabi sada istilah nama cejot-jot dipandok disurak-surak ni akala Israel. Mardongaton la siroha do pakilalaan hamonangon ditiki nasida majohon Hosianna ditiki Jesus nakok tuhalude. Sasitong na ahado na pinatuduhon na kanatoropi ditiki mandok Hosianna terpujilah anak Daud. Hosianna urupi mahami. Jowon marlapatan do neng manjakon mangolopon patuduhon hamonang. Tarida desian saluhu na pinatupan ya kanatoropi. Dijakon nasida Jesus di bagasan hasangapon. Sudena patuduhon las ni roha. Jala buasa nasida marlas ni roha. Ala dihirim nasida do Jesus naro tu tonga-tonga ni nasida. Nabongo tuhuta Jerusalemon. Naboy mangalihon di nasida hamonangan. Naboy paluahon nasida sian penindasan. Tarlumobi manasida na digosa-gosa di bawah pemerintahan kekaisaran Romawi. On mana neng tabereng hadirion ni Jesus di nasida. Secara politis asa diparhatutu nasida do mangolopon mandokon Hosianna pinuji maguar ni debata. Alai marasing do diharajaon ni debata. Marhasing do diharajaon ni Jesus. Macelungun do pakilalaan ni Jesus na hati-hai ditiki disurakon akahalak na toropi madok Hosianna. Pinuji manaro marhite-hite guar ni Tuhani. Ala sasitong na daum umarga do songo dia Jesus naro tu tonga-tonga ni portibion na paluahon akajol mapardosa. Haroro ni Jesus dang laho manggonggomi bangsoi jala paluahon nasida. Sian akap gonggoman ni akamusu akabangso. Alai radidu Jesusi mangalehon haluon tu akajolma jala padamehon jolmai doho debata. On managabe marasing sian aha na pinagido ni akajolma hati-hai na manurakon guar ni Jesus hati-hai marhite hata Hosianna. Jesus mambuan barita na uli tu portibion. Jalahit paluaho kita akan na mardosa. Dang holan paluahon Jesus na ubahen na ro Jesusi. Dang holan Jesus na dipikiran na sida boy mangalihon mangan marhite 5 roti do 2 ikan. Ali lubi sianido haroro ni Jesus na laho padami kita do debata. Jala mangalehon hita haluaw na soboy. Taulahon marhite aka ulaw tapi di tonga-tonga ni portibion. Holan asin ni rohana marhite Tuhan Jesus na mati humokop hita. Alan ineng tabereng dison amang inang naniholongan di bagasan Tuhata Jesus Kristus. On masada kerendahan hati teladan na pinabotohon ni Jesus tuhita jala on managabi parsyajaran na arga dihita na ikot tahanguluhon di tonga-tonga ni portibiota. Ikon dohita patutoru derita di adopan ni debata ala ibana songon anak ni debata dang di tengahon ibana dirina alai rodo ibana bongot sian harajon na tutonga-tonga ni portibion dibuat ibana do rupa ni jolma songo kita na marlea na mardosa. Dia ibana do na porsuk, tangis do ibana, male do ibana, dia ibana do aka penderitaan. Na boy ita mambahin hita berbeda do ibana dang merdosa ibana. On mahadirion ni Jesus teladan yang Yesus yang begitu rendah hati, yang menjadi sebuah pembelajaran yang berharga bagi kita. Alani ineng tabereng dison naing masuk mahita tuminggu pekan suci. Dinalaho marningot hamamate ni Tuhan Yesus humokop hita.
Gorgaho maamang inang, naposo bulong do remaja. Songod dia di batana humokop hita. Di pasuada ibana do dirina. Asa nang hita pe. Di saluhut hadiriot na adong tapeop di tonga-tonga ni nguluta. Tabering may alani asin rohan di bata. Dang talup hita manggagang jakon rohata. Ala di bata pe siya na ibana tubu tu tonga-tonga ni Portibion. Di bagasan haleao do ibana. Saat tunamate di hau pinarsilang. Dia dari lahirnya sampai kepada kematiannya. Dia lahir di tengah-tengah kesederhanaan. Bahkan yang tidak pernah terpikirkan oleh dunia ini seorang raja lahir di Yerusalem. Di tempat yang hina. Bahkan dia mati di kayu salib untuk menebus dosa kita. Onma berita na luar biasa na boy tatiob. Sebelum kita masuk minggu pekan suji marningot. Hinaberni ni panonon ni Tuhan Yesus dinalaho humokop hita. Nang di bagasan guar ni mingguta sadarion diingot todo tu hita songod dia Yesus. Adorang masuk ibana tu Jerusalem sa minggunay di parsilakon nama ibana. On madison hita na nang marningot di minggu palmaru mon di minggu mare-mareon. Habobongot ni Tuhan Yesus tu huta Jerusalem. Songon natarsura di bagasan turpuk taon. Ala on mananaing menjadi gorga di bagasan rohata. Songon dia do pakokopon di Tuhan Yesus na luar biasa tu hita. Akan naniasyanna. Ditiki na yung tabereng siyan situasi na masa di hati hai. Ditagam halak jahudi do haroro ni Tuhan Yesus. Nalaho pahoton harajaon nasida. Asaboy paluahon nasida. Hape di saminggunay nasida do madok parsilakon ibana. Hita pe lam jok do hita di tonga-tonga ni nguluta. Naing doahan neng taparsita ima jadi di oloi di bata di tonga-tonga ni nguluta. Hape balik sa molodang i di lehon ni di bata. Taparsilakon ibana marhite nguluta na sohobar tulomon ni rohana. Sa gobar do hita na madok hosian na urupi maaw. Hape molodang di lehon ni di bata hobar tulomon ni rohata. Taparsilakon imana marhite pambahenata. Na say jot mambahin Jesus gabe lungun. Alaibana nung humokop hita marhite hamamatena. Haroro ni Jesus dadalaho manguluhon bangso Israel mangalo bangso na asing. Jala mangalili bangso na madjaja na sida. Alay rope ibana tu Portibion laho mangaleon halua untuk akajolma. Jala pada mehon jolma doho di bata. Di patutoru di bata do dirina. Marhite na ro ibana tumopot hita. Imana luar biasa na amang inang. Di topik minggu tadi dok. Ida mana Roma rajami manopot ho. Di bagasan bahasa Indonesia dikatakan lihat rajamu datang kepadamu. Rajamu datang kepadamu. Dia raja sendiri datang kepada kita. Bukankah di tengah-tengah kehidupan kita selalu raja pengambil keputusan yang ada di tengah-tengah dunia ini. Ikon nasida si patujuloon. Ikon jolma dorotu ibana mangangguko saluhut akka si pangiduanna. Alay rodo di bata tumopot hita. Songon topik ni minggu di bagasan sadarion. Ida mana Roma rajam manopot ho. Lihatlah rajamu datang kepadamu. On pelas marohata, tadok maamang inang hosianna, pinuji mana romar hite-hite guar ni Tuhani. Ay nungaro Jesusi mardongan asini rohana, mambuan hadameon tuhita, nungaro ibana laho paluhok kita, marhite natarsilang ibana. Dia tidak melihat keberadaan kita yang penuh dengan kecatatan dan dosa, tetapi dia datang sendiri kepada kita, ro ibana manopot hita. Ido makana didok panurirang Hesekiel, aku tidak menginginkan kematian orang fasik, tetapi bagaimana dia bertobat meninggalkan kehidupannya yang lama dan dia mendapatkan kehidupan. Dan itu mengapa dikatakan di dalam buku Yohanes, dikatakan Yohanes 3 ayat 16, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga ia mengaruniakan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. On malas ni rohata, ibana sadiri Roma nopot hita. Ay molohita, manang aka di tonga-tonga ni parnguluata,
Sebakol do jol mamolong ati boha dudukan na dinalaho manopot akar rumput manang akana umek-mek siya ni bana. Alay Jesus daw. Roy bana manopot hita. Dang parduli bana isi hita. Sungod dia hado sa otak. Bagaimana masa lalu kita, dia tidak peduli. Tetapi dia datang agar kita mendapatkan keselamatan. Maka katakanlah hari ini amang inang memasuki Minggu Palma ini. Memasuki ketika kita akan memperingati bagaimana dia memasuki Via Dolorosa di nalaho mangokop kita. Dokma di bagasan rohatta, tadokma hosianna. Pinuji ma marhite-hite guar ni Tuhani. Ala ro ibana marhite asini roha tuhita. Ala ro ibana mabuan hadameon tuhita. Ala ro ibana manesa dosata. Ala ro ibana paluahok kita. Marhite na tarsilang ibana di hau pinarsilang. Nungarobi rajata. Raja hadameoni Jesus Kristus manopot hita. Mambuan hamonangan di Portibion. Do ragam ni hangoluan di masa ni ngolutta. Jalan na pamonakot kita siyan hamatean. Dohot hamaguan saliling dililingna. Aha yang paling ditakuti manusia di dunia ini, yakni kematian, Tuhan sudah kalahkan. Dia turun kepada dunia orang mati. Nunga ditaluhon ibana. Hidu makana mulu debata dongata isi do alotta. Kalau Tuhan yang menjadi ada di pihak kita, siapa yang menjadi lawan kita? Bahkan kematian sekalipun apa yang ditakuti oleh manusia di tengah-tengah dunia ini telah ditaklukkan oleh Yesus melalui kematiannya. Tajakon maibana di bagasan nguluta amaginang. Neng tabereng musi bagaimana orang menyambut kedatangan Yesus di Yerusalem. Nagabe parpudi naboy sitiopotta di tonga-tonga ni parnguluata. Gudang do berkontribusi di nalaho mangolopot Yesus hatihai. Dia pehon nasida akapahean nasida. Di talihi nasida akarating. Rating ni hau di parserako tu si asaboy di bolus nasida. Artina neng tabereng naniojar ni roha do nasida mameakon. Bajuna mangolopon Yesus do daun palma, daun mare-mare. On maneng tabereng di bagasan nguluta. Ia Yesus dilehon do naudumnenggan tu hita. Marhite ibana na mate. Neng hitape, berikanlah yang terbaik kepada Yesus. Karena Yesus juga tidak pernah mendua ataupun tanggung-tanggung memberikan apa yang terbaik di dalam hidup kita. Dia bahkan mati untuk kita. Kalaulah orang banyak itu berkontribusi untuk memeriahkan menyambut Yesus yang naik di atas keledai, apakah yang bisa kita berikan kepada Dia? Mari mempersiapkan diri kita. Bila mereka boleh menanggalkan pakaiannya, menanggalkan ulosna, asaboy, merdalan rajai, nanghi tapi leho manadenggan tu adopan ni di bata. Tarlu mobi di aka ruas ni huria, dot aka fungsionaris na nunga tarpilih di tonga-tonga ni huriata. Peleho manadenggan, sapala nunga di jauh debata jala di patau debata hita, dinalaho majalo haluon na siyan ibana. Lehonon mo na umarga to debata. Ala debata na umarga do di lehon ibana. Marhite hosana. Manang isi na mamelehon na denggan to debata, marhite na adong di ibana, marhite na uduk ibana di akapokobasyon na. Ikon di pamonang debata do ibana. Ala ni mari berkontribusi. Asa unang marisuang hamamate ni Tuhan Yesus dinalaho humokop hita. Atong amang inang naniholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Selamat memasuki pekan suci. Mari merayakan Minggu Palma ini dan mengatakan di dalam hati kita pulang dari tempat ini, katakanlah Hosianna, pinuji manaro marhite-hite guarni Tuhane. Rak mahita madok amang inang Hosianna, pinuji ma naro marhite-hite guarni Tuhane. Tadokma, Hosianna, pinuji manaro marhite-hite goarni Tuhani. Amin. Martangyang mahita. Dipuji hami maho ale Tuhan pardenggan basa.
Di saluhut hatam nanunga hutangi ho kami di bagasan minggu palmarumon ale Tuhan. Napaingoto kami ima marhiti Tuhan Yesus Kristus nabongo tuhuta Jerusalem. Dinalaho mangolopon ibana songon nanunga disurirakon aka panurirang Sakaria. Naikon hudul do ibana ale Tuhan dihaludi. Dalan dinalaho patariason hatam ale Tuhan. Patuduhon ibana songon raja, si palua, si pardame, si pamonang dihami ale Tuhan na mga lehon haluon di saluhut aka dosa nami. Torop do aka jolma madokho siyan na pinuji manaro marhite-hite guar ni Tuhani. Ala di jakon nasida doho ale Tuhan na boy paluahon nasida siyan aka parhatobanan di aka musu na manjajah nasida. Alay marasing do ali Tuhan harajaon mo. Balga do asini rohama ali Tuhan naro tutonga-tonga ni portibion. Naikon di taon ho do Tuhan na bernit dinalaho humokop hami. Naikon mate do ibana Tuhan di hau pinarsilang paluahok kami. Mga lehon hasesaan ni dosa. Asima rohama ali Tuhan. Asa hami maali Tuhan na manomunomu harorom. Namadok tuadopan mo ali Tuhan ho siyan na urupi hami. Lehon di hami ali Tuhan haluaon. Marhite ho na nunga mate humokop hami jala paluahok kami siyan hadosaon nami. Asaboy ali Tuhan ho tanggal ho kami hadirion nami. Hu patutoru hami diri nami songon Tuhan Yesus Kristus. Naro tutonga-tonga ni portibion. Dang dipatengahon ni bana dirina. Di patutoru ibana do ali Tuhan dirina, dinalahu humokop hami. Di ay ibana do ali Tuhan, dilicingi do ibana, ditijuri, dipastapi. Asa humokop hami jala mate ibana di hau pinarsilang. Jala ima ali Tuhan nagabe gorga di ngolu nami di minggu palmarumon. Dinanaing memasuki hami ali Tuhan di pekan suci. Asa disima hami ali Tuhan marningot, di asin ni rohami na mangalihon na umbalga di hami marhite hosa ni Tuhan Yesus Kristus na mate humokop hami. Asa mulak hami ali Tuhan di bagasan hay baruon. Asa mulak hami ali Tuhan di bagasan las ni roha. Dangadong bebiar di hami ali Tuhan mandalani ngulu nami atik pejupang kami akahamaolon parsahiton parukilon. Ayakana holom pe ali Tuhan akana paling ditakuti jolma di tonga-tonga di portibion imahamatean. Nunga di bolus ho. Atong pahok mahami ale Tuhan, patao mahami. Majalo haluaw na pinaradi ni Tuhan Jesus tuhami. Asa marhite ale Tuhan di minggu-minggu pasyonon. Di namarningot hami ale Tuhan di partinaonon mo. Pujakon hami may, huangoluho kami may. Jala mulak mahami di bagasan hay baruon. Marsyajar mahami siyan turuk ni rohan ni Tuhan Jesus di pardalanan ni ngulu nami si kanupari. Ajari hami Tuhan, marhite tondim, di hami nabuy ganup ro tu parmingguanon. Siyan na met sa tunamatua. Dungani hami ali Tuhan jala urupi. Asa mulak hami ali Tuhan, siyan parmingguan nami. Hudok hami madibagasan ngolu nami. Ho siyan na, pinuji manaro marhite-hite guar ni Tuhani. Pasu-pasuan mo maali Tuhan di sandok aka ulaw na naeng hulahok kami. Di tonga-tonga ni Huriam. Di akapakobasyon tarlumobi ma di minggu di acara pasyon na naing upamasahami siyan hari Selasa sa tu hari Kamis. Homa ale Tuhan na mandasdasi hami. Asa roh hami ale Tuhan hinalaho pahiuti-huton ima hinaber ni pananon mu di hau pinarsilang. Jala dongani ma ale Tuhan di parminggon nami, di parningotan ni ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Nang sa tu pesta Paskah ali Tuhan, diganup aka punguan ni halak Kristen, na adong di tonga-tonga ni portibion. Asa saluhu Tuhan, boy mardalan do denggan, daw masyan aka tahi-tahi ni sibolis, boy hami ali Tuhan, mangulahon ni di pagasan las ni roha. Pasu-pasu ma ali Tuhan di pardalanan ni Huriam, tarlumobi ma ima di pardalanan ni Naposom di uluan ni Hurianami na marhobas di HKBP Kendari. Di saluhut aka ulon ni amang padita nami
urupanmu jala patau ma ale Tuhan, jala boi saha tu ingananon tu Makassar di bagasan hahi pason. Nang hutangnya ko kami do ale Tuhan, di aka persiapan di tiap-tiap dewan, dinalaho mamilit aka seksi-seksi ale Tuhan, di bawah kepemimpinan ni Dewan Marturia Koinonia dohot diakonia. Homa ale Tuhan napatauhon saluhut aka naposom, nang disaluhut aka ruas. Asa marhite isi natarpili ale Tuhan, boy may gabedalanmu ale Tuhan, dinalaho pahebakon pelayanan di tonga-tonga ni Huriam. Utangnya ko kami do ale Tuhan di aka ruas ni Huriam, natongon marsahi ale Tuhan, naikopea di rumah sakit manang di Jabunasida ganuk marsada-sada. Ima inang nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjutak, inang nyonya Sintua Banjarnahor in CG Boru Mandulang, inang Parulian Boru Pasaribu, amang Aha Manurung, inang nyonya Wenai Bahu KR Boru Pasaribu, inang nyonya T. Sitanggang N Boru Huta Barat, inang nyonya Sintua Kagultom Boru Pardede, inang nyonya E.C. Sitorus C. Boru Panjaitan, inang nyonya MP Silatonga Boru Samosir, inang nyonya Sintua Ate Simanjuntak Boru Sihaan, Situa Doktorandus P. Tapubolon, inang nyonya M. Silalahi Boru Sihaan, amang RT Sihaan, inang nyonya BP Sinaga L Boru Sianipar, inang nyonya Sintua PRM Sinaga R Boru Tambunan, inang nyonya Silaban Boru Pakpahan, do saluhut aka ruas ni Huriam ale Tuhan na sohuboto hami di bagasan parsahiton manang dia ka keluarga nami. Dulo manasida Tuhan marhite asini roham, apehon matanganmu na sumurungi, daw manasida siyan aka pandilian, lehon hagugoon dia ka keluarga na totong satia merawat nasida, asa marhite ale Tuhan, marlas ni roh hatoktong aka ruas ni Huriam na di bagasan hagaleon, jala jupang male Tuhan di bagasan hahipason. Nang dia ka ruas ni Huriam na makalason pasu-pasum, marhite ulang tahun pernikahan, ulang tahun kelahiran, siyan minggu nong salpu di minggon, manang di aka minggu na naing roa le Tuhan. Arnggia ma Tuhan marhite las ni roha do pasu-pasum, marhite hatataban ni umur na di jakon nasida, tabahom male Tuhan, ima las ni roha, mardongan hahipason di nasida Tuhan mandalani ngulu nasida, tarlumobi ma pos ni roha. Nang hami pe ale Tuhan di pardalanan ni ngulu nami, hami namar rumah tangga, hami namar karejo, diaka na mga lului parkarejoan, das do saluhut aka panggulmiton ni ngulu nami ale Tuhan, homa na mga lehon, jala napatauhok kami mandalani ngulu nami si kanupari, mulujuk pang hami ale Tuhan, aka hamaulon, parukilon, aka parsahiton, dot akalan na asing ale Tuhan, na sejo-jo mabahay kami, gabi madeli di tonga-tonga ni parnguluan nami, asiro hamale Tuhan, urupi hami marhite todim, asa toktong hami ale Tuhan marhaposan tuho, marpakirimon di bagasan hatam, asa taruli hami ale Tuhan di haguguon, na siya ko'y jalamonang hami ale Tuhan maralohon aka najat, do saluhut aka parukilon na hudopi hami di tonga-tonga ni ngulu nami. Atong sariho mangulo nami ale Tuhan, di bagasan parnguluan nami ganuk marsada-sada, go di homa hami, on matangyang nami, mga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amen. Tapuji matuhata marhite buku ede 363 ayat sada do udukna, huhuk mata papungu peliata na paduahon. Amen.
lonjong mahita. Tatangnyakon ma peleata. Ali di bata ama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doh nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon. Patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang di silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hongoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita, disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana mida hita, didopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala dipasaurhon madamena tutondita be. Amen. Selamat hari Minggu Madihita.
Pilih dalam Arani Togi honau Tuhan Patuduhon Jalani Tuhan